ʻIa ora na paʻi tātou i te fārereiraʻa. ʻO Kōkō Hotahota tōʻu iʻoa, tē putapū nei te ʻāʻau, nō te mea ʻua fārerei tātou. Eihau est né d'une histoire très banale, oh, banale, ouais, d'un médicament tahitien, le rāʻau rahi, hein, qui est composé de plusieurs plantes, de plusieurs fleurs, tout ça. Et c'est comme ça ce chant-là est né. Parce que pour moi, c'est le rāʻau rahi, un des plus grands rāʻau qu'on a pour tāmā tous les machins, les saletés qu'on a en nous, et pour nous sauver aussi la santé. Eihau, eihau, eihau i tō ʻāʻau. Nō hea mai? J'avais voulu. Eihau, eihau, eihau i tō ʻāʻau. On a dansé, à mon avis, je crois qu'on a dansé Eihau à Vaiete, mais dans quelle année, je peux pas te dire. C'est pas tellement vieux, hein, Eihau. Nō hea mai teie reo iti, nō hea mai? E nō hea mai teie reo? La question est là. La question est en toi, mai te ani ra vau ē, nō hea mai teie reo? Nō roto iho ā iā ʻoe terā reo. Ce n'est pas d'ailleurs. Lis bien les paroles. Nō hea mai teie reo, ça vient de toi-même. E uiuiraʻa terā. ʻApetahi tōʻu mata. ʻApetahi tōʻu mata. C'est pas, faʻaea noa tō ʻoe mea, tō ʻoe aro, ʻaita tō ʻoe aro e hauti. Tō ʻoe noa mata i reira ʻoe ʻapetahi e terā. Et pourquoi ʻApetahi tōʻu mata? Pourquoi dans la chanson? Nō te mea tē ʻimi ra ʻoe, but e reo tā ʻoe faʻaroʻo ra. E ʻapetahi ra ʻoe de peur, e ana atu comme te, e hiʻo ʻoe e taʻata nei tōʻu ʻaita nei. ʻO vai teie mea nei, terā e tā ʻoe ʻapetahi ra. Hurihuri tōʻu aro. Muri iho ia ʻoe, mea, e ʻaita ʻoe e huri ai. De peur, nā mua e ʻapetahi ʻoe. E oti nō te mea ʻaita i pāpū maitaʻi ʻoe e huri ai, ʻaita tōʻu, ʻaita tōʻu. Tei hea paʻi ia teie reo e piʻi mai ra Eihau. Eihau, eihau, eihau i tō ʻāʻau. Nō hea mai teie reo iti, nō hea mai ʻapetahi tōʻu mata, hurihuri tōʻu aro, hōtaratara tōʻu tino, ʻaore e taʻata. Hōtaratara tōʻu tino, ʻaore e taʻata. E, nō te mea ʻia haere na ʻoe i roto i te, par exemple, roto i te hōʻē faʻaʻoʻoʻe na iho. E hōtaratara hoʻi tō ʻoe tino, nō te mea tē ʻimi ra ʻoe e aha rā te ʻohipa e tupu nei. Haere noa ra teie reo e tuono mai ra iā ʻoe, eihau, eihau, e tē pāʻimi noa ra ʻoe nō hea mai teie, nō roto iho ā iā ʻoe teie reo e parau noa mai ra iā ʻoe, eihau. ʻAita rā ʻāʻau teʻoteʻo paʻi. Tei faʻahou mai ā taua reo iti ra ē, ʻa rave hōʻē tōpata roimata nō te tātarahapa. Tei faʻahou mai ra taua reo iti ra ē, ʻa rave hōʻē tōpata roimata nō te tātarahapa, roimata nō te tātarahapa ē. ʻA rave hōʻē tōpata roimata iti nō te tātarahapa. Prends une petite larme de regret, ou de, oui, de regret. Roimata nō te tātarahapa ē. Et c'est là où Patrick vient ça avec l'arrangement. Ouh, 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 ouh. Alors, hōʻē reo iti haʻihaʻi nō te here. Une voix, une petite voix nō te here, pour l'amour. Non, une voix d'amour, oui. Tu vois, ça a été, maintenant, c'est Patrick d'ailleurs qui avait, comment dirais-je, pour Eihau, c'est Patrick qui a fait l'arrangement. Qui a fait l'arrangement, alors que l'original n'était pas comme ça. C'est très bien d'ailleurs ce que Patrick a fait. Alors des fois, je suis un peu paumé dans le chant. Un long souffle d'amitié. Hōʻē aho roa nō te aroha. Hōʻē reo iti haʻihaʻi nō te here, hōʻē aho roa nō te aroha, e piti rima nō te tauturu, hōʻē māmana iti nō te faʻatura, ʻānoʻi i te pape haʻari, ʻōviri, maoro i tō nini, pāhopu i tō aʻa. Je sais plus où j'ai écrit cette chanson. Je sais plus si c'est ici à Papeari ou bien c'est toujours, je sais plus. Non, je crois pas. Ah, e piti rima nō te tauturu, les deux mains pour aider. Oh, je sais plus. Je crois que c'était à Faʻaʻa que j'ai écrit cette chanson. Hōʻē manaʻo iti nō te faʻatura, une petite pensée pour le respect. C'est joli, mais quand je dis, maʻa mea iti, maʻa tōpata roimata, maʻa mea, ça, c'est la plus belle. ʻĀnoʻi i te pape haʻari ʻōviri. ʻĀnoʻi i te pape haʻari ʻōviri, mélange avec le pape haʻari ʻōviri. Maoro i tō nini, pāhopu i tō ʻāʻau. Masse. Maoro i tō nini. Masse le, ʻaita i tēnā fai parau, le nini. Faʻahopu i tō ʻāʻau. E faʻahopu i tō ʻāʻau. Maoro. Ça veut dire masser. Regarde, c'est extraordinaire. Nō te tauturu. ʻĀnoʻi i te pape. Nō te faʻatura. I reira e hoʻi mai ai, e tupu faʻahou ai te hā i tō ʻāʻau. I reira e hoʻi mai ai, e tupu faʻahou ai te hā i tō ʻāʻau. ʻEiaha, ʻeiaha. Chacun le ressent comme il le veut. Chacun, si c'est un message ou pas de message, chacun le prend, l'interprète comme il veut. Je trouve que j'ai surpassé tous les écrits dans ce ʻEihau-là, tu vois, doser avec mon propre parau. Nō te mea, nō te rāʻau, nō te hāmani i te rāʻau, hein. Pour atteindre au moins à la paix, si on peut atteindre à la paix, ça, je suis très content et fier de ces paroles. ʻEiaha, ʻeiaha. Ah, tu imagines, hōʻē tōpata roimata. Tōpata roimata nō te tātarahapa. J'ai trouvé cette phrase extraordinaire. ʻEiaha, ʻeiaha. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, fārerei ā tātou i teie mau mahana i muri nei. ʻIa ora na.